Haram nan endilla haram, haram, haram. Añárattún yián guná dó no buzí, guná dó no buzí endilla yián. Aziya hoto zone, hoto maiyafuain, hoto maa boinain TikTok maror. Nizor maincé nizor kúcbu o nizor ode bani lagar jisimi cúndor, 70 bosóijja buri foijjonto haze maze ei maincóre dawot dódde no ne, dawot dite no der. Só. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض. يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف. Munafek maiyafuainde morotfuainde duniya mori ana yián. Tuáñra hoódde musolmanore dawot dibo. Munafek maiyafuainde tuáñrare hoódde musolman ókkolore dawot dibo, dawot dibo. Keén? Dawot tuáñre góre góre aái dedde no ne? Ó musolman maa boin ókkol, tuáñra buzí no faror. Hétolla añárattún, e moulovi sáb, át bocó, ó boro át bogoró. Hétolla añárattún yián munafek ókkol hoódde gair koume añárare dawot didde hétolla. Imanor komzur banai banai, beiman banai felaibálla, fecon loiyóre tuáñra moraibálla saádde. Hétolla Allaye hoói ki no hoó? إن الذين يحبون Allah. Tuáñra gair koumor fecon loódde né ki, maa boin ókkol? Mor muhtarom buzurg dustó, no tákan óile, hoódde aijja 70 bosóijja, 80 bosóijja buri ókkol háñs firon loi loi azi mazi, azi mazi nizor gair jisim ókkol dahái dahái morotfuainore dawot der ki no der? Hétolla no ki TikTok maron haram óiye de? Ói ki no? TikTok maron haram, haram. Ek kisime coriyot mutafek islahi dawot donnan jaiz de, halal de yián. Cóta-cóti 90 nozor foijjonto TikTok more harami gorí ki no gorer? Sóiyalle kobira guná, gorílle kobira guná. Ói ki no? Kiyólla? Pakistani Darul Ulum, Bonori Town, Bonori Town, Karachi mori fotuwa didde yián. Ó duniya manúic, tuáñra TikTok mari ekkón tuáñralla haram hoi fotuwa diye. Yiánolla fotuwa didde yián, yián duniya mori Kuran Corif mori hoódde Allah Taalaye. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة والذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. Duniya moro manúic zinnún muhábbot gorí, endilla sefela gorí felai fele muhábbot gorí nizere, nize hoódde cúndor daháibálla, nizor fecon daháibálla, hoódde nizor jisim daháibálla, hurmotor ókkole, gair hurmot ókkole daháibálla dawot don. Endilla felai feli tuñí TikTok maille tuáñlla haram bonibo ki no bonibo? Endilla maincólla في الدنيا والآخرة, duniyat o ahératot azab asé, dhoóñr dhoóñr azab ókkol asé. Añárattú yián maron nan to añára sekend yián zarra borabor guná no buzir. Allahu Akbar. Allah ede asé añárar beggúnore buzibálla toufik formuk. Duniya more gair koum, Allaye Kuran more hoódde, المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف. Ó munafik maiyafuain, munafik morotfuain, tuáñrare musolman ókkole dawot de, dawot de, dawot dir. Aziya musolmanor dinottú hárij ói zaibálla, musolmanor dinottú tuáñra hárij ói zaibálla, musolman iman komzur óibálla, gair koumor fecon loi loi mori mori Firoinnar fuañti jahannamot zaibálla. Etolla hoódde أن تشيع الفاحشة, tuáñra hoódde no filaiyó, nizor hoódde tokobburi gorí cúndor daháibálla. Thík ane, añí hoddúrot así, añí hondilla cúndor de. Ó maiyafuain ókkol, tuáñra duniya more musolman óiba de no foribá né ki, no foribá né ki? Mod nai fanga gorór, Duniyar mor maiyafuain, mor muhtarom buzurg dustó, no tákan óile aziya maa boin ókkole. Malaysia ódde endilla, ódde Bangladecót, endilla ódde Rengumor more Saudi Arob, ar Amerika, ar oinno oinno endilla Dubai decór more endilla Saudi Arobot. Tuáñra duniyar more hoto dhoilla gorí fecon loiyóre, nizor jisimore dohor ki no dohora? Hozrot Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Sinfani lam arahuma sinfani." Hóde dui kisimma manúic, yadribun, hóde sinfani min ahlin nar, lam arahuma. Duniyar modde dui kisimma manúcor bútore eçe ek kisimma manúic rakó. Duniyar more eçe dusra fathor more ó maiyafuain. Hóde kasiyatun ariyatun mumilatun mailat. Iín tofsir goittó sailé bicí lamba. Kasiyatun mana ken? Ariyatun mana ken? Óde mot hotá iín endilla maiyafuainor lebas fini. Ó Allah, maiyafuainor zoriya ódde lebas fini fini maincór jisimor uottún jisim sina dhoóñr gorí, endilla ódde matár cuttalire uor mikká gorí, zuñçare uor bodda gorí, jisimore thair hoor finiyóre ar zone dohódde yián tuáñlla haram no niya. Ar endilla burka ókkol fini, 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 fecon loi loi, Allahu Akbar. Hédinna aññí hosom gorí dekílam de, maiyafuaine fecon loite loite burka endilla de asé, Arasar Abu Ammar ure hora diye fán. Ek háte dóri tána ore, théngor hora, maiyafuaine burka loi taalukot gorí, át more fit gorí haza mazai, de asé fattór loi át dóri zar. Taajjub lage át. Tolla, maiyafuainottún báfa foribó de, aijja añára thík-thák morot dhoilla gorír, aijja añára cóorar hoto dhoilla naformani gorír, ó Allah naformani gorír, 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 gorír. Tolla maiyafuainottún, "وقل للمؤمنين يغضضن من أبصارهن" hoói ki no hoó? Allah taala Kuran or forman de, "وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن." Ó maiyafuain, maa boin ókkol, onorare hoódde yián, duniyar morot tuáñra añári baiccó tendilla, tuáñrattún nozoror hémmikka gorí gorí añço, nozoror hémmikka gorí gorí añçile, nizor corom zaher hefazot goille tuáñlla jonnot no niya, óne ki no? Maiyafuainolla zendilla niki Kuriyan hók asé beçainor uore, cóoror zendilla Kuriyan hók asé, Kuriyan hókor bútore ek lombor tuáñre zetókkon cóore dawot de, dhañre etókkon tuáñr tua foribo. Dui lombor more maiyafua ubattún hañzi mazi óde cóorore dahá foribo, rasta firasta gorí hañzi mazi tuáñr cóorore dahá foribo. Óde tuñí yaki hañzi mazi baire nelonnan, kujba lagai baire nelonnan, tuáñlla haram no niya. Tuáñr zubanot awaz de haram. Kiyólla? Ummu Salma, añárar ammazan, Hozrot Ummu Salma roziyallahu taala anha, Hozrot Maimuna roziyallahu taala anhar górot aiyóre poigambor hañsé aiccí. Ze woktot aiccí, ettún more añdá eggúa sáhaba keram yáñt asé. Ibne Ummi Maktum buli hoó, íba añdá yáñt aiyóre tiyai táikke, "Ya Rosulallah, nizor añár ammazan bibi fusár gorédde, hoóde yían, íba de añdá manúic, íba ede añára no dekér. Añára íbar muúntu zai farim farlam." En hoói, e Ummu Salma de Ummu Maimuna roziyallahu taala anhu itará asé. Poigambor roziyallahu, Hozrot Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam hoódde, híba añdá diri, nabina manúic diri, híbaye no dekír diri, tuáñra dekódde no né, morot íbare, tuáñralla haram, hoó ki no hoó? Ó Allah, maiyafuainde, Aijja Bangladecór mazé zikká táikka maiyafuain, gari sali maiyafuain, rasta sali maiyafuain, háiddolla sali maiyafuain, gór sali maiyafuain, bazar sali maiyafuain, e maiyafuainolla buli añárattún beca beci corme, cormor zoriya sókore mikkáttún ar uggúa egana gucthíre sinnót dóna faira. Ar uggúa musolman bái aile maiyafuainottú dhake zaite corom lage zaite salam goitte. Héndilla háze maze tol fikka háiyati ítara sóke no deké, héndilla maiyafuain. Zenike borom more, háito loito no fai, neçai fecen dahár. Ar Malaysia zai keén gorer? Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoói ki no hoó, ze onike gair koumor fecon loi solibo, firibo, moribo, íba mone de, íba فليس مني, íba añár bútore nái. ومن تشبه بقوم فهو مني. Ei ze manúic, ei ze gair koumor fecon loiyóre solafira goríba, Yuhudi, Nasarani, Hindu ókkolor fecon loiyóre solafira goríba, íba añár bútore nái. Hácoror moidanot more añí Rosule tuáñrare gowa no dim. Rosule gowa no dile tuáñra ki gorí jonnotot zaiba? Tolla hámaka poigamboror áte áte zai tuáñra jonnotot zaibolla, tuáñrattu Rosulor sunnotor torika mozin sola foribo. Mane kiyóno? Musolman óile yián gora foribo. المؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Mor muhtarom buzurgo dusto, musolman maiyafuain morotfuain óile tuáñrattún bálai torof dawot diya no foribo né, bálai torof dawot diya no foribo né? Mane kiyóno? Yá keén tafsir gorí felor, filai felor. Héndilla de asé guná hátare TikTok or mori, YouTube or loi zai, loi zai. Hoto dhoilla tamacá ókkol goror, bálai torof dawot di fariba. Tuáñra halali, harami ar zodi yaba tablet harami gore, iín haram. Ta buzo. Ar ekzon hoódde edin na, yaba tablet babot itará sóñzon aiccé, mastor ókkol. Itará loi añí hotá no farir. Tuñí hontún Foristanottú fori aiccó né ki, gaibi aiccó né ki? Tuáñr dhoóñr dhoóñr alem ókkol goródde noó né yaba tablet. Ó bazi, añí itará holot bírai félai. Añí hoóidde, thík asé. Yaba tablet gorí bela jaiz tákile, halal tákile, tuáñra añáre ekkán endilla dhoóñr dhoóñr alem ókkolottú hañsé zaiyóre ekkán habor sonna aní dile añí gorim. Tóile aní dosé añáre. Ó babbái, tará hoódde, "Moulovi sáb, thík asé." Hotá lamba ói zaibo né, asté gorí fisai giyé. Allahu Akbar. Ze hoódde duniyar more halal ar haramore milaiyóre solibo, ze hoódde duniyar more, ze decor more am bafe de guná hata solibo, am bafe guná hata solibo, zahar bahar guná hata solibo, e decor more Allah taalaye azab ókkol musollot gorí dibo. Endilla hoddin tuáñra, tuáñr decor raza ókkolore, onorare de no fara fán saza ókkol dibálla musollot gorí dibo, dibo ki no dibo? Iranor Gaza more no zato. Héndilla Israil maiyafuain ókkol goillói, háñs firon eri di di tará solafira goron dóri hottóttor azab ókkol aigiyé dekí giyé no zato. Tolla añárattún azab aibó, beci deri nái. Allah taala نصر وفتح قريب. Allah taala hoódde, añí tuáñrar modot goríbolla behan saba gurat así. Ar ehón ziyán naki biyaramor, bic biyaram góre góre. Aide bosór more aró dhoóñr óibo biyaram. Hoóde gair koum ókkol hoódde uba koronar baf accíl, fua accíl, ibá bode nati, nati beci hóraf. Yahá tok ke Allah taala hoódde, ولنذيقنهم عذاب الدنيا ولنذيقنهم من العذاب. Hoóde añí hoóde ولنذيقنهم. Hoóde añí hoóde tuáñrare, hoóde duniyar more cókaiyum, azab ókkol cókaiyum. دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. Tuáñrare dhoóñr dhoóñr azab dibar age age aññí tuáñrare cóñço cóñço azab ókkol di deháiyum de, emtáhan ókkol goríyum, ze emtáhan ot tuñí azab híinor zoriya añáre ki fíri aiyé né no aiyé sai. Iín ibá teddíta húciyari dedde tuáñrare. Tuáñra guná hátá bicí gorór, tuáñra fíri aiyó, toba istigfar gorí gorí añár ki fíri aiyó, hoór ki no hoór? Tuáñra toó no buzíle, toó guná hátá Allah naraz ham tái zale goi. Allah ki kosom, som gorí hoilé guná no óibo. Duniyar more, góror more, eén háir borkot kiyá no ór, hoón kuttú. Sairgán ciz ze góror more no tákibo, hé gór iánor more totally háir borkot no tákibo. Ek lombor óilde awwal, fójor nomaz. Fójor nomaz nái, tuáñttu wokto háram mile hoórdin, tuáñttu háir borkot óito no. Zedún háram hábo goi. Yade 10 baze, 12 baze uçí gúmottún honó hotá nái. Fójor nomaz more sailé, sairgúa manúic dóilla no fa. Dui lombor more tuáñttún héndilla ódde miya bibi ettefak táa foribó, miya bibi ettefak táa foribó. Héndilla góror goli baiccó tuáñttún salam di goillé hé góror more rahámot tákibo. Óne ki no? Hétolla górot golíte salam di gola foribó, "Assalamu alaikum ya ahlal bait" hoi gola foribó. Toi yián óiye añárattún maiyafuaindór cócara bicóy onor zoriya, maiyafuaindór rukán nan, zendilla niki maiyafuaindottún hók 20gán asé, beçainor uore hók asé de eçé. Beçainottún ó cóhor ókkolóttún hók no ne, maiyafuaindór solon nan. Hádis córif leké de 8wán 10wán foijjonto tuáñr cóhor ókkolóttún beçiyanor uore hók asé de, beçiyanor hóraca don, naine nafka don, beçiyanor ciz ókkol muháiya gorí don, héndilla ódde tuáñttún beçiyanore talim diya foribó. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. Tuáñttún ódde nizor beçire, hóde nizor beçir uore ódde bálai talim diya foribó. Ó bibi, tui ódde nilla begairitta maiyafua, tui ódde añár naformani goródde gorór, hóde añár loi endilla goródde gorór, bair mikká no nelis. Sáhaba keram ókkol bibi ain hondilla gorí soli aiccé, endilla ódde hondilla nekkar ókkol bibi ain soli aiccé. Tui sóna, hoi tuáñttú dawot don yián hók. Tuáñlla lazim zoruri. Ar 10gán goloti ókkol gorí beçain de, bicí beçain de. Cóhor ókkole 10gán dhoóñr dhoóñr goloti goré de, iín no diya foribó tuáñrattún honnún. Toré hóde talak dima, tor dóri cúndor maiyafua uggúa mui neká goríma, toré hóde nile eén goríma, tor maa baf hóde nile hóraf, tui hóde